Hai guys, hari ini aku punya slime super stretchy banget. Aku nanti kasih tahu kalian cara pembuatannya gimana. Ini ya slime. Ini guys. Ini slime-nya guys. Kita taruh wadah kayak gini tuh. Slime-nya warna putih. Aku sengaja mau bikin yang warna putih guys. Aku cepetin ya. Nah, ini slime-nya. Tuh, bagus banget kan. Ini aku bikin sendiri, aku gak bohong ya guys. Ini aku bikin sendiri ya. Mau tahu caranya yaitu adalah pertama kalian beli clay dulu. Ini aku pakai clay yang jumbo itu ya guys. Nah, terus kasihin air dikit demi sedikit dan kasihin foam. Yang kalian yang nggak tahu cara bikin foam, itu caranya simple, tinggal pakai busa-busa aja. Yang busa tuh pakai jaring-jaringan dulu, itu pas dibersihin sampai bersih banget. Nah, kalau udah bersih langsung dikasihin ke sabunnya, digini-giniin sampai banyak busanya. Pas kasihin ke slime-nya, diaduk terus sampai menggumpal, sampai teksturnya udah kayak begini tuh ya guys. Ini biasanya kalau aku bikin slime itu kan kayak yang kapan itu aku bikin slime, nah itu aku gak pakai foam ya, jadinya teksturnya gak kayak gini nih. Dengerin ya suaranya. Tuh kayak gitu guys. Tuh. Nah, sekarang kalian tahu ya, ini aku buatnya itu bukan bohong, aku gak beli, cuman sih itu claynya aja yang beli. Nah, terus semua bahannya aku buat. Kalau gak percaya buat sendiri ya, kalau gak ngerti gak usah buat. Ini teksturnya ini udah slime banget ya, bukan clay ini. Apa banyak menais yang Terus sama